chcemy najprjemo na wjetniku wostać. To su naši susodźa, horka Rěčkec, tam nichtó wjac njejo. Te su mjeztym, jich mać jo w starowni, ta chěža jo mjeztym předata. Pon su nam napřećo Brendlerec, also ja něke serbskich swójbow. Brendlerec, te su poprawom, to je tež jene dźělene mandźelstwo, also nic dźělene, ale wón jo Němc był a wona je Serbowka była. Tu rezultat, zo su te hólca němcowali doma a so ta serbšćina zhubiła jo mjeztym. Pon su Dylanec, to sće su Dylanec hólcy a pon jich sotra, so do jenym Lehmannej wudała, a tón jo z Konjec Serb, serbska swójba. Pon su Wićazec, něke Saksec, serbska swójba. Knoblochec, prjedy Ledźborec, mjeztym něk jich mać tež wumrěła. Claudia jo moja susodźinka, moja motka jo něk ta posledna w tej swójbje. Pon we wsy Rajnyšec su poprawom tež serbskeho pochada byli. Tón Rajnyša jo jen přesydlenc był, jo Němc ze Sudetskej, jo, přez to jo ta swójba so přeněmčiła.